Siema, diolch yn fawr am y gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw y trydydd ar 20 o fus Rhagfyr 2024. Fan yma, dwi'n mynd i dechrau y taflu newydd gyda'r enw dictcyhtml, neu Dictionary Cymraeg HTML. Felly, y amcan o'r taflu hwn yw i gwenu fel rhyw fath o'r ffenollech neu tarddiad lle rydyn yn gallu cyrchu neu dod o hyd o'r gerau Saesnig ac hefyd Cymraeg sydd yn berthnasol i rhyw fath o dodiad i mewn yn geriadur. Felly, yn syml, rydyn ni'n i creu geriadur i mewn yn tudalen, i mewn yn cymhwysiad sydd yn rhedeg i mewn yn y pordiwr lleol trwy defnyddio erthyglennu HTML ac hefyd XSS neu llen dull rhiadr ac hefyd erthyglennu JavaScript i mewn yn y pordiwr lleol. Mae'r hwn yn rhedeg i mewn yn y pordiwr lleol yn ytrach nag rhedeg oddi wrth gwenydd. Felly, rydyn gallu rhedeg y cymhwysiad hwn yn unigolgol i mewn yn cyfrifiadur lleol enghraifft ar y death freak, neu os rydyn eisiau i rhedeg hwn i mewn yn rhwyfan o'r Android, mae angen rhaid i ni i defnyddio rhyw fath o'r gwenydd yn y cyfamser. Felly, ar gyfer y dechreuad o'r taflen hwn, dwi'n mynd i defnyddio cymhwysiad ysgrifennu o'r blaen gyda'r enw git-utils PHP. Felly, yn gyntaf, mae angen rhaid i ni i morfio i'r pygell i creu taflen hwn. Fan yma. Felly, dyma'r daflinnau dwi'n wedi creu o'r blaen. Felly nawr, fan yma, dwi'n mynd i rhedeg y gorchymyn git-utils php.sh ac wedyn na'n mynd n ar gyfer new neu newydd fel hwn. Ac wedyn ynglyn ar enw, dwi'n mynd i rhoi enw dictcyhtml ac wedyn HTML fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer y disgrifiad, dwi'n mynd i ddianfynnu rhywbeth fel mae'r cymhwysiad hwn, dictcyhtml, yn cynnig neu darparu amedrych ar gyfer geriadur ac hefyd cyfleusterau berthnasol ar gyfer gerau i ac oddi wrth Gymraeg fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i mewnbynnu fy e-bost. Ac wedyn, fy enw. Ac wedyn, yr enw cyfeirydd ar GitHub. Ac wedyn, dwi'n mynd i derbyn y trwydded ar gyfer y defnyddwr, sef y trwydded MET, fel hwn. Nawr, os rydyn yn rhestru cymhwysiad o'r bygell ar gyfer y taflinnau ar gyfer HTML, felly fan yma mae gyda ni y bygell newydd gyda'r enw dictcyhtml ac wedyn os rydyn yn morfio yn y fe fel hwn ac wedyn yn rhestru cymhwysiad, felly nawr mae gyda ni yr cymhwysiad hwn sydd yn cynnwys pygell .git ar gyfer yr cadwfar leol GitHub. Ac wedyn nawr, os rydyn yn rhedeg y gorchymyn, git enghraifft reflog fel hwn. Felly, rydyn wedi creu amrywiad cyntaf gyda'r rhif dyllangiad 1 24 ar gyfer 2024, 12 ar gyfer mis Rhagfyr ac wedyn 23 ar gyfer y trydydd ar 20 o'r mis Rhagfyr. Ac wedyn os rhedeg y gorchymyn, git status fel hwn. Felly mae popeth wedi ei amrymwyd. Felly yn gallu dechrau y taflen fan yma. Yn gyntaf, dwi'n mynd i creu y taflen hefyd ar cadwfar anghysbell a GitHub. Felly fel arfer, dwi'n mynd i clicio ar y botwm newydd. Ac wedyn i mewnbynnu yr enw o'r taflen hwn. Felly ar gyfer
hwn dwi'n gallu copio neu deblygio oddi wrth enw'r o'r bregall fel hwn, ac wedyn i'w glidio mewn fel hwn. Ac wedyn ar gyfer ysgrifiad hefyd dwi'n gallu deblygio neu copio oddi wrth readme fel hwn. Ac wedyn i'w glidio mewn fel hwn. Ac wedyn ar gyfer gosodiadau eraill, dwi'n mynd i derbyn y rhain trwy clicio ar y botwm i creu cadw far. A dyna ni. Felly nawr, rydyn gallu dychwelyd i'r pregell fan yma, ac wedyn rydyn gallu adolygu y ffeil gyda'r enw dictcyhtml fel hwn. A dyma'r ffeil codiadau dechreuedig creuwyd gyda'r cymhwysiad git utils PHP oddi wrth patrwm lun ar gyfer taflun ar gyfer rhai sydd yn ysgrifennu'r unrhyw yn y iaith HTML gyda'r XSS ac hefyd yr JavaScript. Ond ar y pwynt hwn, cyn wneud unrhyw beth, felly mae'n angen i ni uwchlwytho yr codiad newydd i'r cadw far angysbell. Felly, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i bolio i'r pregell perthnasol, sef yr un fan yma, sef dan pregell rhiant, sef HTML proj. Wedyn, dan o fe, mae gyda ni pregell gyda'r enw o'r dictcyhtml fel hwn, ac wedyn nawr os ydych eisiau cymhwysiad, felly dyma'r pregell gyfer. A dyna ni. Nawr rydyn gallu rhedeg y gorchymyn git push neu wthio, ac wedyn na'n mynd yw ar gyfer user neu defnyddiwr, ac wedyn gwredyn neu origin, ac wedyn main neu prif, ac wedyn pwysio ar botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, os ydym dychwelyd i'r dudalen wefan fan yma, ac wedyn pwysio ar botwm F5 i'w dateblu. Nawr, mae gyda ni ffeiliau gyda godaddiad dechreuedig ar gyfer y taflun hwn. Felly nawr, gyda'r cod wedi ei achubwyd i mewn yn y cadw far angysbell ar GitHub, mae hwn yn fy galluogi fi i barhau i datblygu cymhwysiad i mewn yn fy ffôn symudol. Felly, i mewn yn y cyfundrefn ffeil ar fy ffôn symudol, byddwn yn gallu bolio i'r pregell ar gyfer y taflunau ysgrifenwyd i mewn yn yr HTML, ac wedyn i mewn yn y fe, byddwn yn gallu unwaith eto creu yr pregell ar gyfer y taflun, sef yr un gyda'r un enw dictcyhtml fel hwn. Ac wedyn i mewn yn y fe, dwi'n gallu llachwytho y cod tardiad oddi wrth GitHub. Felly, fan yma, dyma'r dudalen wefan ar gyfer y cadw far ar gyfer taflun hwn ar GitHub. Felly nawr, os ydyn go yr ffeil gyda'r enw dictcyhtml, ydyn gallu copio neu deblygio yr holl cymhwysiad hwn trwy'r enghraifft fel hwn. Felly mae'r holl ffeil wedi ei deblygio i mewn yn y doced ffwrdd. Nawr, os ydyn yn morfio i'r adolygydd, ac wedyn i'w glidio mewn fel hwn. Felly dyma'r holl ffeil wedi ei glidio mewn yn yr adolygydd. Nawr, dwi'n gallu achub y ffeil i mewn yn yr pregell perthnasol trwy'r pwyso ar yr eicon ar gyfer y disg fan yma, ac wedyn rydyn gallu morfio i'r pregell perthnasol o'r hwn gyda'r enw dictcyhtml, ac wedyn rhoi yr enw i'r ffeil hwn, sef dictcyhtml fel hwn.
ac wedyn HTML fel hwn, ac wedyn pwyso ar y cyswllt i'w achub fel hwn. Nawr, os ydyn troi i'r gwenydd lleol ar gyfer yr Android fan yma, ac wedyn, os ydyn yn agor yr cyfeiriad, sef y gwenydd lleol, ac wedyn i morio i'r brillach berthnasol, sef un fan yma, dict HTML, ac wedyn pwyso ar yr enw o'r ffel fan yma. Felly nawr mae gyda ni yr ffel ar gyfer y tudalen wefan dechreuedig ar gyfer taflu'n hwn dict HTML. Ac nawr, i esbonio beth sy'n wedi digwydd fan yma yw i mewn y cod taddiad dict.html. Dwi'n wedi yn rhachnag i defnyddio y patrwm lun oddi wrth yr git utils PHP amwach. Dwi'n wedi dychwelyd i'r cod taddiad ar gyfer yr taflu'n arall, yr un gyda'r enw o'r Note plus HTML fan yma, i mewn yn yr GitHub yn y cadwfar anghyspech. Dwi'n wedi enghraifft pwyso ar y 3 dot fan yma, ac wedyn y dywys fan yma ar gyfer y ffail cod taddiad. Felly dyma'r taflu'n ar gyfer yr Note plus HTML, ac wedyn os dwi'n pwyso ar y ffail fan yma i morio arno fe fel hwn, os dwi'n pwyso ar y 3 dot fan yma, ac wedyn i dywys i plygio neu i copio i mewn yn y pocket ffordd. Felly, os dwi'n gallu i'w glidio mewn fan yma, ac wedyn dwi'n gallu mewn offerynu neu mewn daclennu ar swyddogaethau diweddach oddi wrth ar fel hynny i mewn yn yr ffel hwn i ddefnyddio swyddogaethau sydd yn fwy cyflawn yn y trachnag i defnyddio o'r swyddogaethau sydd yn symlach oddi wrth ar git utils PHP yn amwach. Felly, ar gyfer yr gorchwil i wneud yn yr dyfodol, dwi'n meddwl dwi'n gallu mewn offerynu swyddogaethau hyn i mewn yn yr patrwm lun creuwyd pan ydyn yn rhedeg git utils PHP ar gyfer taflu'n newydd i mewn yn y rhaglenni HTML. Felly dwi'n meddwl fe fydda hynny yn syniad da os ydyn ni eisiau i greu y taflu'n newydd, i creu yr cod rhedeg ar gyfer y taflu'n ysgrifennu i mewn yn y iaith rhaglenni HTML. Wedyn nawr, os ydyn edrych ar tudalen ar gyfer yr cod hwn, sef yr un yma, felly nawr, mae'r hwn yn rhoi i ni yr adolygydd sylfaenol ar gyfer y ffail i mewn yn y cymhwysiad ar gyfer yr cymhwysiad sylfaenol, ac felly ydych gallu defnyddio hwn fel yr pwynt dechreuedig ar gyfer y taflu'n newydd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n mynd i parhau gyda'r swyddogaethau hyn i mewn yn yr taflu'n o dict HTML. Felly nawr, os ydyn edrych ar y cod taddiad, beth sy'n digwydd yw, os ydyn edrych ar llinell 63, dwi'n wedi mewn osod tag ar gyfer yr rheol neu'r llinell orweddol sydd yn rhoi y llinell yn orweddol ar draws yr holl tudalen. Felly, ac wedyn yn uchod, dwi'n wedi mewn osod botwm newydd gyda'r hunaniaeth BTR dict, gyda'r gar dict ar y botwm hwn, ac pan ydyn yn clicio ar y botwm hwn, mae'n hwn yn galw ar y ffythiant gyda'r enw dict ar llinell 31, felly ar llinell 39 fan yma, felly dyma'r ffythiant dict. Felly beth mae'r hwn yn gwneud yw, yn gyntaf ydyn yn datganu yr anwolyn str out i cynnal neu i cynnwys yr data neu llun neu destun ydyn yn adeiladu i allfynnu i mewn yno fe, ac wedyn i mewn yn y llinell yr 41 ydyn yn datganu yr gwathodolyn gyda'r enw'r R-words. Felly mae'r hwn wedi ei
pybgeidwyd neu asenwyd gyda'r llinellau oddi wrth enghraifft yr blwch testyn gyda'r hunaniaeth TX1 ac mae'r hwn os yr hyn achwelyd i'r dudalen yr un fan yma'r a blwch yr fawr yn y canol o'r dudalen fan yma gyda'r gair llong a llestr a felly yr hyn yn dolenni trwy pob un gair i mewn yn blwch testyn hwn ac wedyn ar gyfer pob un gair yr hyn wedyn os yr hyn yn edrych yn isod yr hyn yn mewn osod y gair i mewn yn y llinyn yn allbynedig ac wedyn yr hyn yn datganu yr anfolyn find words FND-WDS ar llinell 46 ac wedyn yr hyn yn dolenni trwy'r eirfa. Felly, ble mae'r eirfa'r? Yr eirfa'r orfament yn dechreuedig sydd yr anfolyn fan yma sydd yn dechrau ar llinell 33. Mae'r hwn yn wathodolyn gyda'r enw dictcyhtml. Felly mae'r hwn ddim ond dillad JavaScript sydd yn cynnwys y dulliau perthnasol i'r dodiad o'r pob un gair i mewn yn yr eirfa'r. Ar hymod, mae gyda ni dim ond tri ohonynt. Mae gyda ni llinell neu dodiad ar gyfer y gair llong sydd yn cyfartalu gyda'r gair Saesneg ship ac wedyn mae gyda ni gair llong unwaith eto sydd ar llinell 35 yn cyfartalu gyda'r gair Saesneg vessel ac wedyn ar llinell 36 mae gyda ni gair llestr sydd yn cyfartalu gyda'r gair Saesneg vessel. Felly mae'r gair Cymraeg llong yn digwydd dwywaith ac mae'r gair Cymraeg llestr yn digwydd unwaith. Felly yr hyn yn dolenni pob tro pan yr hyn yn canfod pob un air i mewn yn y doleniad yn yr doleniad allanol ar llinell 42 ar hyn yn pob tro yr hyn yn dolenni trwy'r holl eirfa. Felly os mae gyda ni enghraifft yr 50,000 o eiriau i mewn yn yr eirfa, felly mae angen ar gyfer pob un air i dolenni trwy'r holl eirfa'r yr holl llinellau 50,000 waith ar gyfer pob un air. Felly, yn y dyddiau hyn, dwi'n meddwl mae'r hwn yn orchwil sydd yn wneud yn yr dyddiau hyn i mewn yn y porio'r lleol oherwydd mae'r technoleg cynnwyswyd i mewn yn y porio'r yn y dyddiau hyn mor rhagorol yn gynghorol i'r technoleg i'r blynyddoedd ddim yn ychydig o blynyddoedd o'r blaen. Felly mae'r pŵer o'r porio'r yn y dyddiau hyn mor rhagorol nawr. Felly dwi'n meddwl yr hynny'n gallu ymhel ar 50,000 o eiriau o doleniadau ar gyfer pob un air i mewn yn yr testyn. Ac wedyn os yr hyn yn gallu canfod enghraifft yr gair llong ar gyfer y gair llong, felly ar y llinell enghraifft yr 49, wedyn yr hyn yn cydadodi yr gair Saesneg i mewn yn llinyn allbynedig. Felly, os mae'r hwn yn gydaftro, yn gydaf gair i mewn yn y rhestr, felly yr hyn yn cydadodi yr archnod cyfartarnod. Os nad ydy, wedyn yr hyn yn cydadodi yr archnod blaen slais. Felly, yr hyn yn dolyn wedyn trwy'r gweddill o'r eiriau i mewn yn yr blwch testyn ac wedyn yr hyn yn effro yr llinyn ar llinell 59. Felly, nawr os yr hyn yn ychydig fel hwn ac wedyn dachwelyd i'r dudalen wefan ac wedyn defru trwy bwyso ar eicon ar gyfer yr amgylchynu fel hwn ac wedyn pwyso ar y botwm ar gyfer dict fel hwn. Felly os yr edrych ar y gwelod o sgrin, felly nawr mae gyda ni yr llinyn allbynedig. Felly nawr ar gyfer un gair i mewn yn y blwch testyn sef llong a llestr, mae gyda ni ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn â'r gerau hyn. Felly ar gyfer llong mae gyda ni hwn yn cyfartalu i'r gerau Saesneg ship a wedyn i mewn yn y cromfachiau crom
NM ar gyfer yr enw gwriaeth, ac wedyn blaen slais ar gyfer yr gar sydd yn amgen ar gyfer hwn, sef fesol, ac wedyn un yn cyfrachau crwn, mae gyda ni unwaith eto NM ar gyfer yr enw gwriaeth, ac wedyn mae gyda ni yr air, sef llestr, sef yn cyftalu i'r gar Saesnig fesol. Unwaith eto un yn yr cyfrachau crwn, mae gyda ni yr NM ar gyfer yr enw gwriaeth. Nawr, rhyfel yma, dyn nhw wedi gwneud ychydig mwy o'r newidiau un yn y cod taddiad, sef enghraifft ar y llinell 29. Dyn nhw wedi mewn osod yr tabl gyda'r ehangder o'r 96% o'r ehangder. Ac wedyn, mae gyda ni yr chres ar gyfer tabl gyda'r tag TR, ac wedyn mae gyda ni yr ddwy ochr, neu y dwy colofn, gyda TD, gyda'r ehangder gyntaf colofn, gyda ehangder o'r 50 y cant, ac wedyn yr al gyda'r un ehangder hefyd, ac wedyn mewn pob un o'r colofn hwn, neu cell hwn, dyn wedi mewn osod yr ddau blwch destun. Felly, da chi'n gweld ar llinell 32, mae gyda ni yr gyntaf blwch destun gyda'r hunaniaeth o TX1, ac wedyn yn uniongyrchol yn isod oherwydd mae'r ehangder o'r hwn 92% o'r ehangder. Felly, mae angenrhaid ar gyfer yr al i fod yn isod oherwydd does dim ddigon o gofod ar gyfer i fod ar ei ochr ar y dde enghraifft. Felly, yn isod mae gyda ni blwch destun arall gyda'r hunaniaeth o TX2, ac wedyn mewn yn yr al colofn, mae gyda ni blwch destun gyda'r hunaniaeth o TX3, ac wedyn yn isod mae gyda ni yr un gyda'r hunaniaeth o TX4. Ac wedyn, dwi'n wedi symud, felly, ynglyn â'r tabl hwn, mae'r hwn yn uniongyrchol yn uchod i'r botwm gyda'r gar dict fan yma. Felly, yn isod i'r botwm dict, mae gyda ni yr rhaniad ar gyfer yr ysgrif neu sgript yn ei cynrychioli gyda'r tag sgript ar y llinell 46. Ac wedyn, dyma lle erdyn yn datganu yr gwasadolyn, sef yr dillad neu'r chresu o'r llinell lle erdyn cadw yr eirfa ar gyfer y cymhwysiad hwn. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl dwi'n mynd i symud yr gwasadolyn hwn allan o'r ffail dudalen HTML hwn i'r enghraifft i'r ffail JavaScript allanol. A rheswm yw fel y gallam ni'n yn adeiladu yr eirfa yn haws oherwydd y bydd hwn i fod yn hynod o'r hir gyda hyd a dros 50,000 o dodiadau ar gyfer y geri yn yr eirfa. Felly, mae'r hwn rhywbeth i'w wneud i dod. Ond ar y foment, mae'r dillad hwn, gwasadolyn hwn mewn yn tag sgript yn isod i'r botwm gyda'r gar dict. Felly hefyd, dyma'r unig cymwysiad mewn yn y tag sgript fan yma, oherwydd dwi'n wedi symud yr ffwythiant gyda'r enw o'r dict allan yn yma, gyda'r enw o dict ar y llinell 90 allan o'r rhaniad hwnnw yn uchod o'r sgript i'r sgript rhaniad yn isod sy'n dechrau ar y llinell 63. Y rheswm yw, mewn yn y ffwythiant hwn, dwi'n eisiau pan ydych pwyso ar y botwm dict i archib cymwysiadau mewn yn y blychau testyn, mewn yn y osgorfedd leol, mewn yn y porwr. Felly ydych gwneud hyn, mewn yn y llinellau oedd wrth 91,
i'r 94 lle ydyn defnyddio gwrchich yr ystorfa leol gyda'r aelod neu'r modd o'r gwrchich hwn, sef i set item neu gosod dodiad, ac wedyn ydyn yn gosod y dodiad ar y cyferiad o'r ebref ac wedyn tanllell TX1. Felly ydyn yn ymbenodi yr amrywolyn ebref ar y dechreuad o'r ffawr hwn a'r llinell 2 i fod yr enw'r o'r taflun, sef dictcyhtml. Felly mae'r hwn felly yn uniwgreiddio yr enw neu cyferiad o'r ystafell leol i'r cymwysiad hwn i mewn yn dudalen wefan hwn. Felly, os dwi yn defnyddio porio i mewn yn rhwyfan enghraifft o'r Windows neu Mac OS neu'r Linux, felly nid ydy mor angenrheidiol i uniwgreiddio yr cyferiad o'r ystafell leol oherwydd mae'r gyfundrefn weithrededd yn digon cymhleth neu digon swyddogaethlon i synhwyro neu i gwahanu cyferiadau i mewn yn y storfa leol, i mewn yn y porio i wahanu rhwng yr cyfystyddiau neu y sesiynau y cyfystyddiau rhwng bob un dudalen trwy'r gyferiad, ond erchwerwydd ydyn angen i defnyddio y gwenydd lleol ar yr Android. Dwi'n yn defnyddio yr app gyda'r enw simple HTTP server neu gwenydd HTTP symbol. Felly, nid ydy yn digon o'r swyddogaeth lon i synhwyro hynny. Felly beth dwi'n ganfod gyda hwn yw os ydyn yn defnyddio yr cyferiadau i mewn yn yr ystafell leol gyda'r un cyferiad. Felly ydyn gallu cachu data oddi wrth un dudalen gyda'r un cyferiad fel yr un i mewn yn yr dudalen arall. Felly, ac wedyn oherwydd ydyn yn cachu neu gallu cachu data oddi wrth un cymwysiad neu un dudalen pan ydyn yn edrych neu rhedeg cymwysiad i mewn yn yr cyferiad neu dudalen HTML arall. Felly mae hynny alluogol i fod yn hynod o'r daroslyd ar gyfer yr ffotogaithau i mewn yn yr app. Felly dyma pam mae'n mor bwysig i defnyddio rhyw fath o'r cyferiad neu hunandaeth sydd yn hollol unigryw i'r cymwysiad. Felly dyma pam yr defnyddio ar amrywon hwn gyda'r enw ebref yma ar llinell 91, 92, 93 ac 94. Felly dyma'r cyferiadau ar gyfer yr ystafell leol i mewn yn y poriwr ar gyfer y cymwysiad hwn. Ac wedyn ydyn yn ymbenodi gwerth i mewn yn yr ystafell hwn i fod enghraifft y gwerthoedd i mewn yn y blociau testyn. Enghraifft ar gyfer yr un gyda'r dyfraniad o tanllell TX1 ydyn yn ymbenodi gwerth oddi wrth TX1 ac wedyn ar gyfer yr cyfer system terfyn gyda TX2 ydyn yn ymbenodi neu achub yr data oddi wrth TX2, TX3 oddi wrth TX3, TX4 oddi wrth TX4. Felly dyma beth sy'n digwydd pan ydyn yn pwyso neu clicio neu ysgyfanfwrw ar y botwm dict fel y gyntaf beth. Ac wedyn ar i mewn yn yr ffythiant i agoffa hunain beth ydyn yn gwneud yw ydyn yn cachu yr geiriau Cymraeg i mewn yn yr blwc testyn TX1 oddi wrth yr eirfa ac wedyn ydyn yn cydydodi yr geiriau Saesnig ar gyfer y geiriau Cymraeg gyda'r fath o geiriau ar ôl y geiriau Cymraeg i mewn yn yr llunyn gyda'r enw SCR out. Y llunyn sydd ydyn yn defnyddio i cynnal yr holl data arbenedig. A wedyn ar y diwedd o'r ffythiant hwn ar llinell 115 ydyn yn allspennu
cymhwysiad o'r anwolyn neu llunen allbynedig union i'r blwch destun gyda'r hunaniaeth TX2 fan yma. Ac hefyd, beth dwi'n wedi gwneud yw i datganu gwrchu, sef yr ymwolion ar gyfer blwchu testun eraill, sef TX2, TX3, TX4, ac wedyn i mewn ar y llinellau oddi wrth 84 i 88 fan yma. Pan erdyn yn agor neu debri a dudalen, erdyn yn cachu data ar gyfer y blwchu testun hyn, oddi wrth yr storfedd leol, oddi wrth ei cyfeiriadur berthnasol, ac wedyn yn llenwi y blwchau testun hyn gyda'r ei data oddi wrth cadwfedd. Felly, yn syml, ni grynhoi beth ydyn gwneud yw pan ydyn bwyso ar y botwm yn dict, ydyn yn achub data i mynd yn y blwch testun, pan ydyn yn wedyn dyblu y dudalen neu agor y dudalen ydyn cachu y data oddi wrth cadwfedd ar gyfer y blwchau testun berthnasol. Felly nawr, os ydyn yn achub y ffeil ac wedyn yn troi i'r dudalen wefan fan hwn, felly dyma sut yma'r dudalen yn edrych yn ar gyda'r pedwar blwch testun. Felly os ydyn enghraifft yn gwaghau blwch gyda'r hunaniaeth TX2, yr un sydd ar y gornel o'r ochr chwith yn isod. Nawr os ydyn yn bwyso ar y botwm dict fan yma, felly ar gyfer y geri Gymraeg i mewn yn blwch yn uchod ar ochr chwith, sef llong a llestr, ydyn yn cerchu ar geri Saesnig ar gyfer y rhain, sef mae gyda ni ar gyfer yr gar llong, ship yn yr enw gwriaidd, neu vessel yn yr enw gwriaidd, ac hefyd ar gyfer y llestr neu y gar llestr, mae gyda ni ar gar Saesnig vessel, gyda'r fath o'r enw gwriaidd. Felly nawr, fan yma, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi symud yr newidadau diwethaf i mewn yn yr ffôn symudol i'r deddfrig neu i'r cyfrifiadur lleol, a dyma'r un dudalen wefan, ond nawr yn y trachnag yn ei arddangos i mewn yn y poriwr ar y ffôn symudol. Dwi'n nawr yn ei arddangos i mewn yn y porio i mewn yn y deddfrig, ac mae'n edrych yn weddol wahanol, yn fwy orweddol yn y trachnag yn tal syth. Felly anglyn ar y cod, dyma'r y cod wedi ei deblygu neu copio i mewn yn y cyfrifiadur lleol, yr un cod fel oedd ar y ffôn symudol. Felly dwi'n meddwl troedfa nesaf yw i allynu yr dulliad neu y lluniaeth hwn oedd wrth yr rhaniad hwn o'r sgript i'r ffeil allanol gwahanol. Y rheswm yw, fel sbennwyd o'r blaen, bydd hwn yn cynnwys hyd at dros 50,000 o dodiadau o llinellau, felly rydyn ni eisiau cadw hynny i mewn yn y ffeil wahanol i'r ffeil HTML. Felly dwi'n gallu dechrau hwn trwy enghraifft, dwi'n gallu troi tag sgript hwn i cyfeirio at yr ffeil allanol sydd yn bodoli i mewn yn yr un plegell fel yr ffeil HTML hwn, gyda'r enw canwy dweud rhywbeth fel dictcyhtml ac wedyn .js yn y trachnag .html. Mae hwn yn ei oldodwyd gyda'r .js, ac wedyn rydyn yn gallu cael tag ar gyfer y sgript fan yma. Ac wedyn rydyn yn gallu dileu yr cael tag ar gyfer yr ysgrif. A wedyn nawr, os rydyn yn enghraifft nodi dechreuad ac hefyd dyfreniad o'r rhaniad ar gyfer yr lluniaeth hon, ac wedyn ysgrifennu i mewn i'r ffeil dictcyhtml.js fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly nawr rydyn gallu dileu y ffeil hwn, neu y llinellau hwn fel hyn. Ac wedyn achub y ffeil, ac wedyn os rydyn i mewn yn y panel ar ochr dde, os rydyn yn hangu lled o'r panel ar y dde, ac wedyn nawr os rydyn yn cyda dodi dict
dict.ecr.js. Felly dyma'r un llinell fel o'r blaen, llinell neu'r dillad fel o'r blaen. Felly nawr os ydyn nhw'n troi hyd at dudalen unwaith eto ac yn ei dadebru, ac wedyn nawr os ydyn yn mewnbynnu geiriau llong a llestr, ac wedyn pwyso ar botwm dict yma. Felly mae gyda ni yr un canlyniad fel oedd ar y ffôn symudol. Felly dwi'n meddwl yr cam nesaf neu y troedfan nesaf yw i terchu o holl erfar oddi wrth yr erfar o dros 50,000 o eiriau. Os i agoffa eu hunain, mae gyda ni i mewn yn yr ffel arall, o'r dyn i mewn yn yr taflun arall gyda'r enw data rfmt php, i mewn yn y taflun hwn o'r dyn yn datblygu yr cymwysiad i transferio yr erfar oddi wrth yr hwynfan yma i'r erfa sydd yn cyfaddas ar gyfer yr cymwysiad arall gyda'r enw help dictcyhtml. Felly, ydyn nhw'n gallu gwneud yr un peth trwy'r datblygu ystagaeth i mewn yn y cymwysiad gyda'r enw data rfmt php i darllen y data hwn oddi wrth yr erfar oddi wrth ochr ar y chwith, a wedyn i allbennu y data i mewn yn y ffurfdaeth sydd yn cyfaddas ar gyfer dictcyhtml. Yr un sydd i mewn yn yr un ffurfdaeth fel i mewn yn y llunaeth fan yma, i mewn yn y gwasadolyn dictcyhtml gyda'r pob un rhan bath neu elfen yn ei gwahanwyd gyda'r bibechnod. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn y troedfan nesaf. Felly nawr fan yma ar y ochr dde, ar y panel ar y dde, felly os ydyn edrych ar y llinell 11, dwi'n wedi ychwanegu y gwybdaeth ynglyn ar yr dewisiad newydd, sef namin ac wedyn txt ac wedyn rtbtec2, ac felly mae'r txt yn yr bach llythrennau i cynrychioli yr ffurfdaeth o'r txt neu testyn, ac wedyn mae gyda ni yn y brif llythrennau a, b ac hefyd ec i cynrychioli yr elfennau neu corfnau a rydyn eisiau i trosglwyddo oddi wrth, ac wedyn ar yr ochr dde o'r rhif 2, mae gyda ni ffurfdaeth newydd, sef JSR. Felly, mae'r hwn yr JavaScript array neu JavaScript dillad, neu'r JavaScript lluniaethiad, ac wedyn, yn gyntaf mae gyda ni yr golofn AST neu yr asterisk neu y serneg, a wedyn rhwng bob un elfen neu colofn i mewn yn y llinell, mae gyda ni yr fach llythryn P sydd yn cynrychioli y bibechnod, a wedyn i mewn yn yr ffurfdaeth newydd, i mewn yn dillad JavaScript neu lluniaethiad JavaScript, mae gyda ni y colofnau A, B, ec, D, E ac hefyd F, oherwydd nad ydy'r D, E ac F yn bodoli i mewn yn yr ffurfdaeth testyn txt gwreiddiol. Felly, ydyn yn ymwachlu a gwerth i mewn yn y rhain i dim ond yr un gwagle neu gofodle. Felly, dyma'r dywisiad newydd ydyn eisiau i ychwanegu i mewn yn yr cymwysiad hwn, sef data rfmt php neu data reformat neu alffurfweddu php. Ac wedyn i mewn yn y llinell 19 yma, ydyn yn symud ar gyfer yr bodolaeth o'r cyftalnod i mewn yn y gyntaf yr dywisiad. Os mae ei yn bodoli, felly yn gwybod yn gallu defnyddio yr alrhanbarth o'r dywisiad hwn i fod yr enw o'r anrywolyn i cynnwys y data ac hefyd y ffel. Ac wedyn, os nad ydy unrhyw arthnod cyftalnod i mewn yn yr dywisiad ydyn yn gallu ymbenodi yr dywisiad hollbydol i fod y gyntaf dywisiad. Felly, ar y llinell 37, os mae'r is dywisiad yn dal yn dydym neu dal
yn gwag, felly rydyn yn aballu hwn I fod I cynnal yr gwerth output neu allbyniad. Ac wedyn, dwi'n wedi ychwanegu yr dywisiad neu yr rhesymeg ar gyfer yr achos I cyfarweithio pan rydyn yn rhedeg y cymwysiad hwn gyda'r dywisiad TX, RTB, TX ac wedyn 2 JSR, RST, PR, PB, PX, PD, PE ac PF. Felly, yn gyntaf mae hwn yn galw ar y ffythiant gyda enw MK, TXT, RTB, TXT, cymhwysiad. Felly, mae'r hwn oddi wrth yr strategaeth datblygwyd o'r blaen I mewn yn y fidoedd cynerach ynglyn ar yr cymwysiad hwn gyda enw data RFMT PHP. Felly, os ydyn yn defnyddio yr terminoleg technical, mae'r hwn yn gallu ei galw fe yr normaleddio neu I drefnu neu I dacluso y cod tardiad i'w wneud yn fwy effeithiol yn ei defnyddiad yn ytrach yn defnyddio neu alsgrifio neu copio yr un fath o'r cod tardiad I arddangos yn lwysograeth o'r weithiau I mewn yn yr un ffal yn mwyaf feiddio neu optimeiddio yr llinellau I fod yn fwy effeithlon trwy eu trosgyfio nhw I fod yn ffythiannau yn ytrach nag I llinellau o'r strategaethau. Felly, os ydyn chwilio ar gyfer y ffythiant gyda enw MKTXT, RTBT ac temp file, felly beth sy'n digwydd I mewn yn y ffythiant hwn yw fel o'r blaen ydyn yn synhwyro ar gyfer y bodolaeth o'r ffal gyda enw input.txt ac wedyn ydyn yn rhedeg pob un llinell I mewn yn yr ffel hwn trwy'r dolenni trwy'r pob un llinell ac wedyn ydyn yn trododi I mewn yn yr ffythiant hwn fel y gyntaf perimeter yr dywisiad hollbydol ac wedyn yr is-dywisiad felly enghraifft os mae'r dywisiad enghraifft yn ein hachos fan yma TX, RTB, TX 2, JSR ac wedyn os P, RB, BPX, DPF felly ydyn ddim ond yn hollti yr colfnau ar gwahanod sef mae gyda ni ydyn gwybod oherwydd mae'r hwn yn y ffyfrdaeth o TXT ac wedyn RTB TX temp ydyn gwybod mae'r bachlithyn T I mewn yn yr enw'r ffythiant yn controli yr arwythnod y tab nod felly ydyn gallu hollti yr colfnau I mewn yn pob unlell ar y tab nod ac wedyn ydyn gallu ei adeiladu I mewn yn yr amrywolyn newydd sef yr amrywolyn arbenedig $out str I mewn yn yr trefn ydyn eisiau ac wedyn ydyn gallu dydoli llinellau I mewn yn yr trefn o'r egwyddor ac wedyn ydyn hefyd gallu unigreiddio pob un llinell I mewn yn y dillad neu y llinaethiad hwn ac wedyn ydyn gallu dachwelyd o'r holl y dillad neu llinaethiad oedd wrth y ffythiant hwn. Felly os ydyn naw yn dachwelyd i'r llinellau ydyn galw ar y ffythiant hwn fan yma wedyn os nad ydy unrhyw beth yn bodoli enghraifft os mae'r dillad hwn yn wag ydyn yn holl yn unansydd yn amydal oddi wrth yr cymwysiad hwn felly os ydyn yn dal yn parhau I mewn yn y cymwysiad hwn wedyn ydyn gallu galw ar y ffythiant gyda enw RFMT output data ac I mewn yn y ffythiant hwn ydyn pasio I mewn neu yn trododi I mewn ar parametre dollar egg option dywisiad hollfidol ac wedyn ar gyfer yr parameter y dollar egg sub-opt neu yr is dywisiad hollfidol ac wedyn ydyn yn trododi I mewn hefyd yr holl dillad
dychwelyd oddi wrth yr ffythiant cynnarach, sef mk.txt temp file. Ac wedyn os yn edrych i mewn yn y ffythiant gyda enw empty output data hwn fan yma ar llinell 1.63, a felly fan yma yr hyn yn dolenni trwy'r dillad $a lines fel yma. Ac wedyn os yr hyn edrych i mewn ar y llinell 1.96, yr hyn swynhwero ar gyfer diwisiad os mae yn ei galw gyda'r diwisiad o txt.rt.bt.2.jsr ac yn y blaen. Wedyn, yr hyn gwybod i ffyfyddu pob un llinell i mewn yn ffyfyddiaeth perthnasol neu anghraid, sef yn dechrau pob un llinell i mewn yn dillad hwn gyda'r serynod, ac wedyn yr hyn yn gwahanu yr corfnau gyda'r bibelnod, ac wedyn yr hyn yn ysgrifennu yr data hwn i mewn yn yr ffeil, yn gyntaf i mewn yn yr ffeil allanol JavaScript, ac wedyn i mewn yn yr ffeil HTML sydd yn galw o'r ffeil JavaScript hwn. Felly nawr os yr hyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn os yr hyn yn rhedeg yr cymwysiad hwn trwy'r enghraifft, os yr hyn yn gyntaf yn copio neu dyblegio y cymwysiad hwn fel hwn, ac wedyn yr yn gallu mynbennu yr ybychnod, ac wedyn PHP oherwydd yr yn eisiau galw ar y PHP i rhedeg yr PHP ffeil fel yma, sef data rfmt.php, ac wedyn diwisiad os yn ei gleidio mewn, ac wedyn os yr yn eisiau i ymbenodi yr enw'r o'r ymwelyd ac hefyd y ffeil, yr yn gallu ymbenodi rhywbeth fel dictcyhtml fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Dyna ni. Nawr mae'n dweud mae'r ffeiliau dictcyhtml ac dictcyhtml.js wedi ei creu. Nawr os yr enghraifft yn ymadael oddi wrth y ffeil hwn ac yn rhestru cymwysiad o'r pregell, felly mae gyda ni dictcyhtml ac dictcyhtml.js fan yma ar y brig o'r rhestr. Os yr enghraifft yn agor yr ffeil dictcyhtml.js, felly mae'r ffeil hwn yn cynnwys yr ymwelyn dillad gyda'r enw dictcyhtml.js o'r fath yr gwastadolyn, ac mae'r hwn yn cynnwys dros 54,000 o llinellau, ac wedyn ar y gwelod yr yn gallu allbynnu i mewn yn yr rheoli fwrdd, i mewn yn y poriwr, i mewn yn yr cofnodiad os mae'r dillad hwn yn ei lithwyd, ac wedyn yr hyn gallu allbynnu i mewn yn yr cofnodiad, i mewn yn y rheol ffordd, i mewn yn poriwr gwerth o'r rhes fan yma'r rhes sydd trydydd rhes ar 10 ar 20 ar 100 ar 54,000 fan yma. Felly nawr os ydyn yn agor yr dudalen wefan ar gyfer yr strategaeth hon, sef enghraifft os ydyn newid ble gall i fod yn PHP proj ac wedyn data rfmt PHP, ac wedyn yr enw o'r ymwelyn neu'r ffeil hefyd, sef dictcyhtml
ac wedyn .html. Felly, nawr mae'n llwytho y data ac mae'n angen i ni i aros y 5 eiliad. Felly, mae'r atalon hon yn llwyddo i gellu rhes hwn oddi wrth yr data, oddi wrth yr eirfa, dillad hwn sydd dros 54,000 o'r dodiadau i mewn yna fe, neu resi i mewn yna fe. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yr yn gallu mewn taclenni yr ffel allanol hwn i mewn yn yr cymwysiad gyda'r enw dict ac yr HTML. Ac efo hwn yr yn gallu copio y ffel hwn i mewn yn pegall berthnasol, sef y dwbl llan adanod, ac wedyn unwaith eto y dwbl llan adanod i ysgyn yr dau gwastatlein o'r pegallau, ac wedyn i dysgu i mewn yn y pegall gyda'r enw HTML proj, ac wedyn dict ac HTML fo hwn, ac wedyn mae angen i ni benodi yr enw o'r ffel, sef dict ac .js fel hwn, sef yr un yn rhedeg o cychwyn ecp, neu copio, neu i ddeiblegio, ac wedyn gwacle, ac wedyn yr enw o'r ffel yr un eisiau i'w copio, sef dict ac .js, ac wedyn gwacle, ac wedyn y pegallau yr un eisiau i copio o'r ffel ynddo fe. Ac nawr, os ydyn yn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn, ac wedyn, nawr os ydyn hefyd yn morchwylio i'r ffel fel hwn. Felly, dyma'r ffel i mewn yn y pegall hon, nawr dict ac .js. Felly, nawr os ydyn yn adolygu y ffel dict ac .html fan yma, neu yn ytrach os ydyn yn dachwelyd i'r terfynell arall fan yma, ac nawr os ydyn yn newid yr cyfeiriad o'r ffel JavaScript allanol, os ydyn yn chwilio ar gyfer y tag script fan yma. Felly, dyma'r un sydd yr hwn sydd yn cywir. Felly nawr, os ydyn symud i'r panel ar ochr de, ac wedyn unwaith eto os ydyn yn adolygu yr ffel hwn. Felly nawr, mae'r hwn gyda'r data cywir, ond ynglyn ar yr enw o'r ymwelyn ar gyfer y eirfa, dwi'n meddwl mae'r hwn wedi neu newid. Os yn chwilio ar gyfer yr llinyn dict ac fan yma. Felly nawr mae'r enw'r o'r ymwelyn wedi ei newid oddi wrth yr dict ac i dict ac JS. Felly beth ydyn nhw'n gallu gwneud fan yma yw ydyn nhw'n gallu newid hefyd yr enw'r o'r ymwelyn oddi wrth dict ac JS i dict ac fel hwn. Ac wedyn oherwydd mae gyda ni gair Saesnig yn yr ail colofn, oherwydd os ydyn edrych ar y panel ar ochr dde, un yn y gyntaf colofn, mae gyda ni arnod o'r serenig nod, a wedyn un yn yr ail colofn, mae gyda ni gair Saesnig. Felly, os ydyn yn y cypa ffel hwn, ac wedyn unwaith eto gyda'r ffel ar y ochrwydd, ac nawr os ydyn dachwelyd i'r ffel dudalen o'r blaen, o'r hwn fan yma, os ydyn enghraifft mewn bynnu yn ytrach na defnyddio y geiriau Cymraeg, llong a llestr, ydyn defnyddio y geiriau Saesnig, ship a vessel, a wedyn clicio ar y botwm dict fel yma. Felly nawr, mae gyda ni yr allbyniad hwn,
sef mae gyda ni ar gyfer ship, mae gyda ni gar llong gyda'r fath o fenywaith ac hefyd gwriaeth, ac hefyd ar gyfer fesel mae gyda ni gard Cymraeg llost sydd yn enw wriaeth ac hefyd llestr sydd yn enw wriaeth hefyd. Felly, anglyn ar y trefn o'r geiriau Cymraeg ac hefyd yr fath, dwi'n meddwl mae'r rhain i mewn yn yr trefn sydd yn gwall, ond yr hyn yn gallu dartrys y trefn hwnnw. Ac wedyn, dwi'n meddwl, yr hyn yn gallu trysio ychydig o gwmpas anglyn ar dachweliad o dy wrth yr strategaeth hon, ac wedyn rydyn gallu diweddaru y cod tadiad i mewn yn y ffôn symudol o dy wrth yr cyfrifiadur lleol hwn, ac wedyn parhau yn codio neu rhaglenni i mewn yn y ffôn symudol. Felly nawr, i mewn yn y pregell fan yma, rydyn yn edrych ar y pregell ar y ffôn symudol. Dwi'n wedi cysylltu y ffôn symudol gyda'r cyfrifiadur lleol trwy defnyddio cordyn USB fan yma. Felly mae'r pregell yn arddangos i mewn yn yr Windows, yr arloeswr, yr ffeil yn hyn o symudol. Felly na dwi'n gallu morio i'r pregell berthnasol, sef yr un sydd dan pregell gyda'r enw HTML proj, ac wedyn dictcyhtml, ac wedyn fan yma mae gyda ni yr ffeil cod tadiad o'r blaen, sef dict.html. Felly, ar gyfer yr diweddaradau diweddaf, yn gallu enghraifft copio neu dablygio yr un fan yma, ac hefyd yr ffeil allan o JavaScript, sef dict.js, y dau ffeil fan yma, yn gallu pwysio lawr yr botwm rheol i dewis y dau ohonynt, a wedyn yn pwysio lawr y botwm ar y llygoden i'w llusgo a dau ohonynt nhw i mewn yn y pregell, o'r pregell ar y cyfrifiadur lleol i'r pregell ar y ffôn symudol fel hwn, ac wedyn i'w gollwng fel hwn, ac wedyn i'w drosodd ysgrifennu ar y ffeiliau eisoes fan yna. Nawr mae gyda ni dau ffeil ar y ffôn symudol. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yma y fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darfod yn defnyddiol. Peidiwch â anghofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach, a hwyl.